Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo iyo karose chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chechi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo wakwa imeye nyumba iziko ya nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuraganye wochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero elibwe nyorere abamanyi aboigo Ekeonga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera se namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Kipi kinachokusababisha ukose imani na mimi? Hivyo vitendo vyako. Kwa hiyo ndio maana umeamua kunificha kama mkeo anaumwa. Unasemaje? Nilichokuambia nimemaanisha. Mimi ninachotaka ni kupona kwa mdogo wangu na si vinginevyo. Kwa hiyo shemeji, tekeleza ulichoambiwa. Shemeji, yaani mimi kuongeza mke wa pili ndio tiba ili mke wangu aweze kupona. Sasa hii ni dawa au ni masharti? Mimi sikutaki kukuoa wewe kwa sababu ya kufanya mapenzi. Lengo la mimi kukuoa wewe ili kumponya mke wangu ambaye ni mgonjwa. Una uhakika ukinioa mke wako atapona? Na asipopona je? Mwaka boliwemo chimikianda merongo etano nebere netatu 1973 ase omurai bwense yengakiyo ya enkuruku zairi gose zaire muna ekubwatika yo somete gakiechige koroko nga DR Congo gose Democratic Republic of Congo Mobutu Sese Seko akagenda paka sense ekol Mauritania. Agasense ya Mauritania akanyoro murai bwense yo enkuru kwa nganere Mokta
dada karama nyororo ense nensemo ase Chinsa chiri chiarenge chintaka ase orogongo rwa Africa akamenya ororo asense iga ase igakakia matuko atatu kentomo sacho yoiga gosomora ibwense iga ya DR Congo osezairi chingaki chibuna yari gikorokwa gento anotisete gosegentaroche kerianga musacho yoiga orengo morai bwense eyega ya Mauritania abwate sutie yemo tarenge gochinche nasengenche yo musacho yoiga akarigirire buna temete kwe rwanirira kwarigania omogani oye lakini nende gagosoka akaimukia chishiringi $1,000,000 isan chi America chinga kicho aka mo bisoye omonene bwensiria kamatenga ongere umusachoria omoteini zawadi yana ase chibesi chikwango chibeka ase ekerarega go chenko ba chishiringi $1,000,000 sano nemo na 650 million chiabon asenge nchense yarenge kamutebinga ndete kogenda ogenda paka sense ya Paris France muchomo nene o France okurunga Paris ose Paris asikurwera kinende e France okurunga Paris asenge nje yo akamutebinta gete ogenda ogole chi designer suits katenero koga chi designer suit ne ya nega ogole karako ogole chi suit ne chika chia Mkate and then nabachio kobeka obo montomia musacho ya kaganda karerana kara achire omo koli emirimo ria bwe enyomberi yoborai agachika mutebi Mobutu Sese Seko na atwa ekegweke sengenche yo para yo libwenseria akaimuke chibasi $1,000,000 chirisano akagacha skuru yobwalimu gose college yobwalimu ase ensemeyo ekrokunga Enock chat abo ekaroba gacha college yiga bakamanya kuimuke myaka 5 ekaera ekaro yaera omosacho ria akorwa France oyokurukonga Mobutu Sese Seko akaigwa oyakaunga moroko akari kama keresi myaka mataye koranche eteragaiga otokwanna chibone chidaka isa gachikoika asegetikerie chindege akanyora abantu barigeta mabango bintu gwetanga biemono Zaire biemono Mobutu Sese Seko biemono asekewa nasengenche yo akarakiro montago gachikoika seikulu ataracho ikase nyomba yoborai akanyora college yemo yagachiribya ne college yemo yagachiribya yagachikumboria akamubori naki akamutebi naki abantu abakongarigania nanche ndabaretara kyo kene gyose akamutebiye nero naki kyo kirigwa twete diri kwarwete gaiga akamurigereria akamutebya nga ayeno murayomia nyande twankonyora barayi buna Africa engima buna Africa itona bayange kobabia musachonde omanya kuboria ogatebaiga chinga kimne chiga karo abantu bakuboria oburai bari kurwanira abantu bande buno musacho lya nkurwanira ogotamanya gosoma no botaka bwenseria ya Mauritania mora yo bwense na jita kwa somo kabo chirubere ne tato ose 2003 ayunkianda ekaro bago chigocha eko bago kuboringa intwe na bedini gete intwe na begesako gete intwe na boro leria gete egere baba salia mwachako bakira chikura mwaita na inwe lakini nikaitukurusia abarai abaya buna mokta dada wensi ya Mauritania ayunkianda ikomi anato kwariganire ase Ekeonga Chinsa Ibere sameyo manyererio akorokwa Wilson makorinshi korokwa Mkate Enock bera ya musacho yo mogutusigwa na kuyeko bobonyinyo ensemo ya irungu kyamo kama ya nyari bari masaba mega yo kumuita musanyo ye na kumukura kundi kyacha ky'abantu more than 20 babori yo nero church na kira yo moiranerie nero yo church nero musayo mokonyora chingoma chimbe na kuminyo kiwase nyagitari ya masumu chubusungu mega yo gusaganwa asaganda takurwanira obugima bwaye tumekataa siasa ya ukabila. We are part of Kenya, we are in Kenya. Wale watu wa kutupeleka kwa ukabila hatutaki. Tunasema ukabila ufanye nini? Sema ukabila ushinde. Ukabila ufanye nini?
abarai baria bakubwetesia serikali gose broad based government kulira yokogenda koyesira serikali ya sorogongo rwa Kisii nigakona sensema yari ochungo imeyage susu ward. Musacho yomo nigo atusiwe ase magega kusaba ukwabera singenchielyo ngo atebinga umusacho yomo nigo abekirwe nyumba na gutusigwe marogoba ya lero ase enga ngeria aitomwa matoye asiriete mu manyisure guika gukwa asenka kinga kigotebakana nganya gusira nigore no muchando bubureire bobongo bwasaganda ase na kubulyo bokonyi bwendagara ime yabugeka irungu nyeri bari masaba ime ye county ya Kisii wetu alenga se barasa yekenyoro amaene na watu wakwana na mumanyi nekare twakwana na mumanyi galenga aligeita aisaransitali kiama ni undoma gochora ngagenda ngorole mumanyi twakwana na mumanyi tole na mika nara twakora nere kare twakora na kini tutarakora ndevinga ki ya njembu ya ambulance ngocha ngenda kunyurungori amo bolinga ngiyo kwira ambulance onte biyaya ne bigibiringa yete bakora korumo ina wengire ambulance ama tebano mumanye ndo kora no tole barasa moinari kendo tebye muntu ibwe pigipigi moyo mogene nerba kasero ngoli ali pero ngoli kurwabu mogocha mwakane kibesa wano ndio tokanye tali ese kwende channel twanyora muntu takoletiki taiyo enje nabwo ate meeting yase ofisi ya bagambirende kare twakole barasa twatira na pogo tira Ekeonga jagwakirwe siminga ki ngamumanyo sire manyingi kiamuri kina mutiga bo ole okwana ngaya ngagenda bo besto ngana wakolete na kwere kinabwa dikende na nyora lende go ikankole isuguri kia serikali nama kurworo na genda linda kitwa kira balinde okwaeli aba bobisi na batebige ndo giakolekanire mugambi taiyo na bagambi bande mbalengo na batebige ndo giankolekanire Ekenyoro go ikangenda ndibot o maine na enda baka polisi akego lintara agenda nanyora nyaga kochire twana nere baka polisi ono abantu nababu atuno bororo mumuro yo unaitete umuryo yaga kwaria na lero itiro munta nande tali gocha goito yonde egera babu atu bamukio atu ejo bamusambira nyomba aina arutwaro liraiga ende ntwe togosabira na ng'abantu baminto tigatomenya no murembe ande kere kindu buneke kiabeire mwara asukirale serikali yateki decision yae Musayo moni gatigerwa chingoma chimbe na sensemo ya Kitutu Central Ward abo ase bantu bakageire gutwara chitofauti chage siasa imeye bunge eyo dipo no asanya nigagutomanya asiende Umusayo mo aserieta Matthew uchachikorwa ase wodi ya Bogusero yugutuke meye bunge ya Kitutu chache South County ya Kisii nigo asaganwa o mubaso orero na gutigerwa chingoma chintindi asomo beroye kwenda matanga sirikisho na bwatena boda rider na bamuragete babere na taibankobe na Italy junction na decide ko withdraw some cash elinde ngende ndwali erongoli kinkaranzite aseduke liskoiga kundi nkiacha kia bantu more than 20 vaboli oyo nero church na kira oyo moiranerie nero oyo church nero oyo kurwabo banguse iboko byechingu kurumufuko nechinungu banchaka kongaba iboko kabisa na banga iboko unangu kwana igatindibya Chingome chiga nigo chia mwirere koikigwa asenyagitari eliokurwanirira obogima bwaye aseboigo akwanira ogosiria kwenibo arengenero chisibi cyane mbayire chisimibere
Samsung S10 na Samsung A71 na igenta abantu bakombunia nkibagendio batuma kere bateba nga ntigano mheshimiwa 19 abori ngingo tigano mheshimiwa 19 ubu jumbe nkuboli wa kitu cha South inkwenda matanga ntaraenda ngo mheshimiwa kurumwaye motaito enda matanga force free inkibare komitera gati ya barai kirana ase gitambukiro kyo guchikomorora ase Nyagitari niko bono baburiria barai gokora siasa ya masikani na boigo ebwate omorembe tindiko bori bochumbe lakini gongo bori bibinto by'abantu bari banengo chikogambira nanda abantu bari banganjire kwa ngero weke ekero to kubori ebintebi tebweneti abantu tyaye kurwana kebaga ndingo bori ari president ya maswari president yanyako muganyari muru mwake biranya nkora amare president no moibi president yanyako mujira bunge emurwani wae agoita abantu bakumwakira chikura wae akorire gente ketari motari kabere tigato korango siasa ya maskani tunto sigete abashimiwa bari biro because when as we had read before ndu asikire but yo muntu kukukosoa talinga akwangete kukwambia makosa yako rekebisha talinga akwangete uchi komogoera njira nebi bago moite Jiga kichomwe msie borgongo rua bogu sero Vincent Abuga ni gobono agi kirega koreke gabororo na goteba ngabarai tigabai tabirane na mamochabo chingaki bakobori wa mabolio to always several times okobeka mwana mange immediately unabege clip kyo mwana wega Matthew Chachi unabare ko moita inje naba number 1 oge dine road na kebega ojimai WhatsApp because immediately uno jajaria na niyo ores ya ria rising clip engore na kere program age delete urwa se kwerende ya Facebook ndagete kotebe it is every right to anybody utagete kubori borai wa Kenya haijarishi no MCA haijarishi no jumbe haijarishi no governor gozo president my brother Ochash for around 2-3-4 months ago overo kubori kero kyo jumbe wa gitu jaji Sept anara bago ito mwana yo very serious na ikire Nyagitari na confirm ringa ba mu kururi baganze ani arogete right now tutagete ko muira ko CT scanning torai x-ray torai if there is something asege kubakia eno mutu then we be able to decide nga ningi togora etwa gwagere jikuro okorera bantu babo getutwigas na murai onde bwe zikore gerego anjo orusi wa magoso nonye ninje uno mwa MCA we wodi ya uzero gorusi gunda magoso na bali bakore gichikura na ende ne right yao because bataka rusi dia magoso to kumanya magoso ausari iko nataka ko confirm aso gotebe every time mumu jumbe na korore ko goteba ngaruto one time tindo je reason ya yora akanero mwana otago tenga naye kibagende yora one time and I want to confirm here everybody abo mwa MCA abo mujumbe laki amana one time tumeisoya kwa sababu is a slogan ya chire Kenya hasa bano musaojo kagende tokonyoro kuweni wa ase Nyagitari ni gobono serikali ya bori bwikwire gitambukiro kya bwango na kwene kyanga onyorire oboene bwaye. I'm calling upon DCI, I'm calling upon all investigative agencies to move swiftly and arrest those culprits because they are known, we know them by name and their homes, and we need that they bring back those funds they took. We want the police babu atia manganayo Moscow Church including DCI from the bottom asacha akirete paka ya banyakole kusudi anyole haki asechikoti chetu ona abantu mbali barenga sama ama nini tukiriria toka na bamanya specifically yo ira chisemichana ni mo manyete na inde bono information inda tebi kibagendi onela kono information ye inche tindi komorwani I'm fighting for the right of Kisii Church residents. Uripotire kitaseni kia obwanjete kia Getembe koriga se county ya Kisii letera nenkoro kwa Dipon Asanya.
Barai bali bakubwatisia serikali ya Sorogongo rwa Kisii nigo basingirire gukonda igoro yobomo bwabo nakase kubwatisia barai bwenzi ya Kenya Dr. William Samoei Ruto. Barai yabo nigo batebire nga obiyambororo bwosabera barai bali barasabisi buna Daniel Lontiri agutumanya. Tutam nerenjili yagendeligwa nabarai baiga balia bakubwatisia serikali. Iyo litukulia lero yairwa hase ward ya Kisusu imeye bunge ya Nyaribari Masabe County ya Kisii. Abarai baiga bakoragwa no muchifu ipo moske Silvano Sosoro. Nigo bakwanira igoro yobomo wabo aso kukwanira omubusi igoro yoborai wabono. Tukianza kuleta siasa ya ukabila, mandugu zetu wataumia. We are just saying kama jamii ya Omogusi tunashikana na Kenya yote. Mahali Kenya iko hata sisi tuko. Kwa sababu tukileta siasa ya ukabila hapa watu wetu ambao wako Mombasa mnataka waende wapi? Tiga kilo monto otaga iganya libali aonie sera yae momorama momochegi momoruani una indutua chireiga tiga na intu tonie sera yeito ilmo koranengia mohole esengenjo njenima ete chinyanya cheto ne chintobu chirichimba lilichibwato musolio munge esengenjo induna motoro cheiga nomongi na donya na usoro na bande indundori gwaka siasa y'omuntu asense mwende niko bakwanira ubuya buraroro aso kubwatisia serikali liko nyoro buya na mono asensemo ya magendero. Yule ambaye ana uwezo, yule ambaye ako na kisu, yule ambaye ako na pesa ya kuhakikisha maendeleo inaletwa hapa Nyaribari Masaba anaitwa Rais William Samoei Ruto. Mimi nilienda kwa rais na hawa viongozi wenzangu tukakubaliana na wao. Huyu ndugu yangu Mheshimiwa Soro, huyu ndugu yangu Mheshimiwa Nyakundi, tulikaa chini na mama wetu Donya tukaenda kuongea na rais nikilia nikisema Nyaribari chache tunataka tupewe lami. Rais akakubali. Na kwa sababu mimi ni mtu mkarimu na kwa sababu mimi sio mchoyo, tukasema ile barabara inaanzia Birongo inateremka mpaka mahali inaitwa Riamo Chirichiro iende mpaka Riamo Kobe Irondi. Hiyo barabara kuna kona hapo inaenda mpaka mahali inaitwa Mwembe, si mnajua hapo? Halafu inakuja mpaka Ibacho, halafu inaelekea mpaka Kiamo. Kama hiyo pia tumeiweka katika program ambayo itawekwa lami hivi karibuni wakati rais atakuja kuzindua. Inchao yontenene gaigati incho lilitingake ilikura lakini ama baganara ya basubati bako egu di bagana yeri president ya ito William Ruto angete ngababu no mosubati ase bunge ya Senate korugusi president imbo ya korete abangina ngoro kigange president imbo ya korete ko ngari bage wana onto wasa ko minchera serikali Mheshimiwa William Samoei Ruto nero banchete na nero gatu mojuo kona chomo gatu ibono eganto igwana ine bale gaba utebanga William Ruto aiga nigagocha achinga kebara baiga barolekanire kubuchia chitaro aserongo rwagusi ase chinsemo ao nekirengeke lekwene kibuna umurai wense Dr. William Ruto onyolire gepindi ya kabere asoburai nkurubotere gadaseni kya Getembe litrene nguruko Daniel Untiri. Abarai abo baigoni gobekera nase chinsemo chia moitunya se bunge ya Kitutu Masaba ward ya Kemera ase county ya Nyamira sibagendra ninjiri yokwigera serikali Polikapukara ya utumanyo na sumusangirikano yigaho nyarakobago korekana chinseme chiga chia moitunya ward ya Kemera bunge ya Kitutu wa Masaba me county ya Nyamira oyigonya rakobago korawa amo no mujumbe we county ya Nyamira musubati jerusha mumanyi oyora erombengima na nene ababwatani balinseeri abulirimanya kantu na broad best aya ole twatira no bwanja bw'umwongera jerusha ukwana chinga kichiga nigo barolekana monoko ya okuboko serikali rabisi asibayegerere kubatikana mu namagererero ali bakolije make yende kolengana mu nabarabo babulira abananchi kura chinseme chiga kogendera kujubwatesia serikali nako ye okuboko usibo cyolyo bunene aite gona korebi ekarana akorire binene ebye president twaye tebirie toye toreta one president yo
ekera toire binte tomotigense tagete chipara chingia chiskuru chingia emerero ebinte byonse torabinyore kero toko musamo kuna barai toebererio mheshimiwa William Ruto na indu tongusamara amagendero gocha Kisii una chinsemo chinde chigenderete komesambobe. The only way you target kogenchi kune president na sekura taliye binte byakatiga amate budget ya 4.4 trillion 4.4 trillion yoko bakakenya ngima otaku yigitiyange nero ngatike betikio lakini ukwana rabuziga ayo orenga osoro karua seruto imbe nchara baka 2027 yoko yago ya Ruta ukwana bwegasikiri kyarorekana nga siasa chero gongori garwe county Nyamira nigo igatia baraya bwega baikira na sanje gabanyara ko bagotogia imirimo yakorire umwakilishi w'abasubati kurwa se county Nyamira musubati Jerusha Mumanyi ase litukuria rero nyarako bagakubwatokera ekyomekemo kyabatakano kurwa sinseme chiga etinga ubwatokera basae emashini yo gusibya kigali na weigo usira secretary ya boda ase baire okoboko iganga yayo kuba umugavana eyo babulira abananchi komusira ekara mwanjire una mama county kogenda ko bigabana ya Nyamira akore binto bin. This is the time kitutu masawa mubwendere tokuboka mambi mpaka the last man mwebe kerobo gavana ngocha bakora murebo tokoria maizo my friend no Nairobi ariga itogoro so tuagusa bira maya sekiro kyo gavana mama county na nyakerero rende Kurenda sinsemo yende nigo boigo baraya boiga banyarako bakomubule mugavana we county Nyamira muske amoski mumenyalibo kwene kibirango korera abanyamira magendero boy keranu edio county yiga kugenderera nanjire njiro muntu gusaga kigenda buyire ndi machine ganje njira gose mana bamendo bage naye kumusacha unditayo musacha naye usina yarubeka akire ndi boyega ndi buyira kichi machine ganje gose mana omwali oye kilikia tigara ko bali buluri nene ngeri ekero umugacho munene w'ekyama kya UDA omoske Javet Nyakundi aboli abananchi libolyo umugaga Kenyatta ngabira kyoli oyo kabere okorokunga nere moi ngabira ki oyo gatato okorokunga Kibaki ngabira ki oyo kane okorokunga Uhuru Kenyatta ngabira ki oyo gatano okoroku William Ruto ngabira ki inu mweguro mo usiaba biamono tikenya sawa sisi iginko reporteri gataseni kya wanjete kya Getembe kugiga sinzeme chiga kya Mointunya ebunge yaga yabo gututu bamasabe county ya Nyamira inchego ngoroko polycap okara Karabara tore ase county ya Nyamira serikali ya Nyamira niyo yachakire beno bwaga kibenya gitari y'abasubati amona abana bake Chinsa mu Kenya musi murubiro yura chikwira chishilingi milioni 50 nomo ekyo serikali yanyoje gusira kurwase ekegancha kya M-Pesa Foundation ukwana chinga kichoko bekaliga niyo boroso enyagitari yo mugabana bwe county eyo nigo atebo murubiro yo no chikoira egeka kimitinyi 5 nomo yoka no chikoba bugo konya anene mono gochiase abananchi bensemo eyo etumo waziri bobo cheno Donald Mofoi atogia na kuria era na umubaro bw'abana bagusiria amagimabo chingaki icho kwiburwa n'ekibokya polikapokara nigagotumanya gukwana chingaki cyo cyakiwo bene kwa enyagitari yiga yekinseme chiga Kenya musi eyera tkunyara kabuge ko bakonya abasubate chingaki bakogonke na boigo no bokoreri go cyasabana bake nigo mugavana bwe county ya Nyamira muski amoski mumenyalibo atebire netkunyara kabuge ko ba embolia na neguchasabaga mayabasubati bali bebwa Trent na bwego bakogonkia abana bake elio kulenda magimabo. Ndio tumekuja hapa kufanya foundation stone na kuwashukuru. Hiyo tu, hatuna mengi. Kazi yetu ni kueneza ile National Universal Health Coverage ambao part of it ndio hii, kwa sababu kila kitu inaanzia ground na ikiendelea na kwingine. Vile nilisema tulifanya moja Kerenyo,
tulifanya moja ambayo itashinduliwa karibuni huko Getembe, tulifanya moja huko Keroka, na ingine tutafanya, tumepata mtu wa kusaidia kutoa pesa na kufanya huko Mokomoni, Borabu. Kwa hivyo tunataka watu yetu wakae na afya, ndio watoto wasaliwe kwa njia ya afya na waweze kusoma njia mzuri. Eliwo nigatebire eribu n'umugavana nigarengete kunyaraka baga gukine birengo by'oboceni meye county ya Nyamira gento bigo kenyaraka baga gusingirirwa muno mawaziri b'oboceni ko rwase county ya Senator Donald Mogoi uyu watebire okwibura nigo gutakire ko bagogocengirwa lika lya makweli na nene ayakoletu n'obonyanga jengu bobokoreri bo basnyagitari egento batebire barachikunyaraka bagokora. So part of what we are doing here with this maternal neonatal and child health unit is to provide the first thing that leads to death, access to comprehensive care. So these will provide access to comprehensive care and ensure that even that one death that we get from Nyamira North, we actually don't get it. No murubuli urachikunyaraka bagokoira emetenye tano nomo iyo korengana mona babwatani abiga gucyase serikali ya county Nyamira balirira na gateba gwika bachikunyaraka bakora ishinya gitali bwatekerekemo eli abamenye ko ratsinseme chigamba chandika. As we have heard, giving birth should be a celebration. It should not be a death sentence. So we hope that in 6 months, when we open this facility, it's going to be a facility with with everything in place, including, the neonatal dependency unit. We're going to put now a delivery room for 2. We're putting in a theater so that, these issues we get with death don't happen. We're making sure that after children are born, whatever condition they are, if they have any critical illnesses, that is taken care of. Omwelio yega tia bananchi kurasora gongoro igana nina basabati nigo bagokire omurubuli yiga yento batebire bono nigo batoliwe enyorekane chinga kya basabati bakubina nabo gokonyora abana nigo bagwetire imicando emenene asengente yenye getali yaito nyamusi omugaba nanye igoire asengente yogo tokonye muna twabangina anene mono muna liba gatoko gendare twanyorera amatibabu wange bono ntonyore oko rwali wa kwange kuripotire gitaseni kya wanchete kya Getembe kora sinseme chiga cha Nyamusi meye bunge ya North Mogrange County ne Nyamira inchigo nkuru kwa Polycarp okara nekero tokorwabo abasubati nigo babolire kobo nigo baboligwe kurigia ebirogo by'Uburayi imeyense ya Kenya anende bonekero tuguchia kurigia ekerogo gosebirogo aho asi obocholi bolibo gochweka bu mwaka bwekiri 2025 nebere yenkolengana abuna basubati bwangwega mbale orokia bagutaka kurigia ebirogo biria bigochorwa anene asobocholi oboboke bwechi woda isato chire ase orogongo rogusi Galbert Kobe ne otomanya Uburayi wo musubati aso orogongo rwa gusi rwatwandi ko bari gutwara igitire kenene muno aso gwakirwa chikura litwo lya rero nigo twanyorarire no oyo kabeire omo MCA omochore Esther Nyamwamu amagoko litwo lya rero aso kumira n'abantu ko Getembe abana baito bakire asengenjo yo kushauriana iguru yo bugambi bw'abangina n'abayabari abangina baito bagusiyo barabaya lakini imbana kora mbana gochorwa mbana wakiru chikura muna basacha bagwakiru ninde no gokumyake kyagera ngusiyoka abangina batali gochorwa ibiroge binene muna bono bo MP obugabana obo senator nonya no bo MCA no yo mochorwa ase county ya Kisii oyo mobweka nigo nyamamwa goteo buna yabeire egitiro muno ase abasubati na muno ukurwa sorgongo rwa gusi kwakirwa chikura koba abarayi gwetera no musingi otranyara koba gukurigererwa boronge gwetera ne katiba baito bagusi onde tayo oakeiru chikura gochi parliament muno mochumbe go bakonya gochorwa ebirogo byobunomini yani baswene na kurigeria abantu chikura elindo chikwaye bonomini ikaranza kwa assembly tabuga atie sa ku represent bona ogaro goichori umubaro bwa assembly bantu bagusito irane maega pito borani naki abangina abono naki batari abaya na bakurugera abana na bagukinya abana
omugako oyo gende liko gosibichi suguri okorekerekemo kerekemo tokonyara abang'ina bari gukampeini botuko nakiekogera batari konyora chikura igagoteba buna abang'ina babeire ekebekirere ekiya kioburai na inde mbabwate ching'injo chirachunya koba chigokonya oburai obuya baise koegwa ribagerio oburai bw'abang'ina baise gwakeru chikura abang'ina naboba bang'ina bari komanya gusari bintu abang'ina ase bararora egento gegosari kakoinyora bwoye oinyora ng'anko iba chibese echi ngochigosari inde gesaku wobo omogaka akoenda origia amagaka anda 10 baminya raundi emechi baeta botuko omong'ina riria akaraire nyomba ere agocha koboka mamisa mbiri ng'ana echikura akorigi mogaka oria achiete botuko akarwa 10,000 5,000 3,000 gwoti bata buri chikura baira niga gusaba ng'abang'ina ase entunde iga banya ko bakorigerwa borongi eri bachikonya ko bakorigwe biroge ebinge korengana n'abasacha eri bachikonya ko bakoreta obwasi oku asoburai borobya twamanyire ebiasara bigo chigocha 2027 nebiasara bya siasa naende nakwanire n'abang'ina abange sana barentira amararame kariga ngotaka bari basoka barigie birogo muno omochumbe obogabana oboseneta lakini igo batige tuchokoni bagatiware korumagega bakewa mbabwati chibesa wana for example omong'ina asoke korigia obochumbe arangiria abantu meeting tabagorere soda taba chibesa abakwanira amang'ana amayamu nago chikubakonya amagenderero abategenda biya baramwaka amagena niyo usaba abang'ina banyako bagwesokia sobonge elio kwenekia nga omubaro obo nochunya koba kobarekana elio korenta obwasioku obomona boigo gokinia demokrasia y'omugusi constitution ya Kenya ya 2010 igego tebana ki kero omonto nari nobosibore bwogokora osobo bwokorigi chikura nari nobosibore bwokorigi obochief obodio na nini bona bang'ina baito babira abadio biya kabisa babira abachibu ere buya lakini ase bare emete no gotakerwe kura aroku elected from a ward elected from a constituency elected from a county agumo chando noro ogosirwa omong'ina ase amaten nabo igokotakire konyako bagokobekwa gochiase ogokini gwa gesiasa nabo yokorenta oburai bwa gesiasa ime yense namono aso rogongo rwa gusi aso omong'ina taranyana ko bagakororekana gosirwa ngore baterega tembe kurwa ase ward ya bochi borabu ensemo ya magena constituency ya machoge borabu county ya Kisii Maritanenche Gilbert Kobi Yabano Gilbert korwa sensemeyo kerotokogo raenda akigo ongoso asakurkwa enkwana kurwa ronso ebioski akigo baoneri abere makwirana tomakogendra kionga Chinsa Ibere toskano nyangake gekaraiga noeke enakere umugaka Kenyatta ngabira kioli oyo kabere okorokunga nere moi ngabiraki oyo gatato okorokunga Kibaki ngabiraki oyo kane okorokunga Uhuru Kenyatta ngabiraki oyo gatano okoroku William Ruto ngabiraki inu mweguro mogusiaba mbiamono Kenya sawa sasa. Eduka y'obumo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide iri kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyo korose chirangi meyense ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyigo chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentra nigwa amavuta yani oil na wigo
chiria chia mache inyoranga chirangie chiga nigo chiri korwase chiri chiri guririke iriria gatigati gwikari guri ria bantabati moigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo gwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuragani gwochoganire erangiyiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na gwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora gwikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi naboigo Ekeonga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangane duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Sha Ceramics netuka eyeko n'ebintu by'obwagaji aho asiligolirense nkonya bali mirror and cabinets asebabwate aluminium and accessories mbabwate mirango y'echingenjo aho mbabwate chitangi aho nabwe kurose company aho locks and accessories babwate chichogo se toilets echichire chechingenjo aho nabwe go n'ebintu bigutumikase e bathroom babwate kitchen sinks nabwe go ne tap babwate bintu bigukora plumbing aho babwate marbles and granites nkone bale MDF boards kone bale deformed bath chichingenjo aho babwate bathtubs babwate tiles echichire chichingenjo aho konya bale boigo ebintu bunabona wall to wall carpets nkone bale boigo chirangi kurwase chi company aho asibabwate chi machine echo chiko chiburukania babwate biro byechingenjo aho babwate gypsum pots chisimiti amabati egati ebintu binde binge ebyo bakonya seligolirense nigo bagutuka ase nyombere manyakanta na Cansons Plaza asebara ya Kisii Kisumu imeyo muchiyiga obusungo asamange naboko bakiresi bibwetera se chinamba cyabo 0703943972. Keroka Technical Training Institute ni shule ambayo utaiaminia kwa masomo ya kiufundi kama vile Building and Civil Engineering, Electrical and Electronics Engineering, Agriculture and Environmental Studies, Applied Science Department, Computing and Informatics, Modern and Full Equipped Library, Mechanical and Automotive Engineering Department, ambayo wanatoa viwango vyote. Na sasa usajili wa mwezi wa Septemba unaendelea. Kwa mengi wapigie simu kwa nambari 0726588558 au 0708330000 au watembelee kwa tovuti ya www.kerokatechnical.ac.ke. Kumbuka, hii shule iko kilomita 1.5 peke yake kutoka mji mkuu wa Keroka. Mlete mwanao leo ili apate manufaa ya elimu. Enyagitari ya Nuga Best nenyagitari ya chirengu maso gusega sigire mechando ao ya maroire ayo agendera ko bagagucanda mwanya banto nigo babwate emashini ya kerero
iyo ekorongeya egetekyo mogongo yanyinyitora emekia yane kyabuna chingurungo tukakire ase omubere yasibya manyinga egatimrimende emashini ye nigo eroseranirie amaryogo ayo akurukwa nano diamond titanium ayo agutumika ase okugwenia ale nayo obokoreri wanuga best nigo bole obwoiguru mono ase babwate mechibi eyo ekugwenia marwire yenda buna bulya bwa ovarian cyst, fibroids, prostate enlargement egatia yanda mange. Wigo, mbabwate mashine nde okubeka samarikao eyeko yarungeya. Egati yobokoreri bunde obu bakubwatuka imeyenya gitaliriga. Iko bakwigura kera lituko. Ochakera Chinsa 11 cyamambya gweka Chinsa 12 cyamagaroba. Nuga best. Iko bagotuke meyomo cyobo songo. Ase nyumba ya Oru Towers. Lirongo lya kabere. Ase bare nene ku Chinsa mu kire cya Kisii Kisumu. Nchasa Marieta ngoro kwano ngaki. Ana arwareta marwaira ara mange nkagenda chinya gitari yao korigyo bogwenia egere mbwene. Chinya gitari narete ne chininge konyoro bogwenia. Nkaiwa mariogo nkanywa lakini timbe tinkonyoro bogweni boikiranete kero nacha nuga best ngashugurikerwa nkabango chakira lituko nkorara chimashini cha nuga best chimashini echinje abete chigonkonyo mogongo yone nkabwena arthritis nkabwena asthma nkabwena pressure boigo na maroira ndamanga yarengo mubirone ntamanyete na wenete asamange bakiresi ni gwetera sete namba chabo echo chire 0700260518 gose 0770268169 gose 0770410411 wigo nabukubatalira ase website yabo eyure www.nugabestke.com Nuga Best kutanga mbuya kubwa kubwenia. Kisii Impact Institute of Science and Technology bakorera Intech ya September asibakora chikos mnabono ICT, Mass Communication na Journalism, Hairdressing na Beauty, Perioperative Theatre Technology, Music Production, Computer Packages ne chinde chinyinge. Asamange bakire SMS number 0705 773 142 0784663693 nubagotoka ase umucubusungu Twin Towers ase lirungo elya gatano na gatatu incho alirira bwere kibono. Mwaziri bobarindi boime moske kipchumba murkomen niga boliri abanyanyimbo kubwaterana n'abananchi ase meroberio yebinyoro ime elyo kwenyorera amaskani naboigo obwamate obuya kurwase abananchi moske murkomen nigo ale kuyekwana ega ase meroberio ojukwala usalama ime county ya Siaya. Sisi wote why we are losing even respect ni kitu kidogo. Kufanya mambo ya succession, you are taking money from the bigger family, facilitate certain defilement cases, you are colluding with the criminal to discourage witnesses, harassing them. Maybe you chiefs as hapo, polisi mwenye alikuwa investigator, you are colluding to do those things. Ukiwa barabara, we unachukua kitu kidogo. Na sijasema, I've been using the example of traffic. Traffic is because it's just most talked. Lakini corruption is permeated everywhere. And it's important for all of us to face it as it is. Yes, it is okay, Bwana Base Commander kusema, hata wananchi wanalete tu. Kwanza, there is a base commander yesterday who told us in Homa Bay, hata atuchukwangi. Hawa watu wanatupa tu, tunaongota kwa jina sema kuna pesa hapa. Hadi pesa imeangushwa hapa ni ya nini?
Ati wakati bado unatafuta mwenyewe unaweka mfuko, mwingine atatupa tena unachukua. So we are looking for all excuses to run away from corruption. Please, let's face it. If we don't deal with corruption, it will wind up our system. And the best way to deal with corruption is jukwaa la usalama mashinani. To have accountability mechanisms that go to the local level. At least, like someone proposed, maybe quarterly, ama twice in a quarter, or once in a 2 months, mkuwe na baraza ya kujiuliza kwa division. OCS wako hapo, chiefs wako hapo, na wananchi wako. Nasema, how can we make our location or division better? Hapo ndio mtaambiwa, muache hongo, mfanye nini, there will be more accountability. One of the reasons why hamtaki mkutano is because wewe unajua usitaki kutolewa gia hapa mbele ya wananchi. There is need for level of accountability. That's why the Constitution talks about civilian authority. You know, the civilian authority are the people you elected to be in office. So it is the wananchi themselves that should get feedback from the work we are doing. If we do so, hatutakuwa na hii fight ya kusema police na wananchi wanakosana. Hata wale wanachoma police station, wananchi wenyewe wata defend police station because they will say this is our police station. Aborokia bechi university ritko liarero nigo bachakire omugiro batebire serikali tarekeranyo kuigwana kwabo gwa CBA yabayo mwaka bw'ekirubere ne mirongo ayomo gwika mwaka bw'ekirubere ne 5 aganigo akorekana se chini ayo akorekana se university ao chiserikali. We as lecturers, we don't consume promissory notes. We consume money. If there is no money, then there is a strike. If the government wants to avert the strike, you release the funds. Don't provide promissory notes. This agreement, the return to work formula, was signed in November last year. So when we come to August, we have already given you September and August to prepare yourself. But now our patience is over. We are launching the strike today. Thank you. The government has refused to honor that CBA, in that it was to be implemented in 3 phases. The first phase, they released the money in January this year, and we were happy. But then they were to do the second phase in July this year. That is 2 months ago, but they have not done so. But now we have said enough is enough. We are not going to tolerate this any longer. Let them come to us with tangible things that they promised us. The 2021-2025 CBA, which has not been fully implemented. Phase 2 has not been fully implemented. That was what has occasioned us to be here. That's the 2.7 billion that are supposed to be paid. Secondly, we are lagging behind. You see that we are still claiming the 2017-2021 CBA, which was, despite a court ruling, the government has not responded positively. And lastly, we still have the 2025-2029 CBA, which is supposed to be jump-started and has not yet been jump-started. We are here chasing a government that does not want to be chased. We are here chasing a government that keeps saying lies every other time. In other places, they are called terminological inexactitudes. Nategete kugendera akirende birombiri konganchera kotenga Mkate chinga kichao chia chirenyo gotaka kugendera chinga kichikorwa Chinsa inye irana basa kibaito nonse semu abetambia mana singin choka ina kianga kiregento bia kiaba bia monto abaretere 11 na bia mana singin choka chora Getembe bia mana singin choku bwatia Getembe Television gwetera ase YouTube account yetu Getembe TV na wego Facebook Getembe TV bali baitokora Chinsemo ao abegen bali batugene tenga we are always number 1. We will make sure that we are always number 1. Sema yo manyeri ya Kroko Wilson Makori Mike Wills na kibna biankora kana chivicha na boigo bia Beyonce bianko gocha kurugabo obasemia bwaga temera bungo gotiga gotenganya saa tatakora korene tum na Chinsa ekarabo tutakuwa tunafanya kama vile tunavyostahili. Mkate Enock elire Italiano. Tinaliso tana konyoroye agoja gutwara bwoya bwo
amoro serige saku eliegera acha gutaru na bana nyaguchine eliso kwali oli osimboko bare ko gero muntu chikuriwoka uritaise ni uritaise ngakyo na guchine eliso ngakari nke muchina liso tana konyoroye amoro serige saku acha gutaru na bana kuna guchine eliso uinomo uswati yo ikwale ta oyo kente ikwale te kenyanta ngekyo kenyambare ikwale ta kitiga kegende kenyambaranga kei muchina liso tana konyoroye agocha komorose liso kukabonera turwe nabainani abainani imbarabi abainani imbali totararora bali utara iguru nabo abainani bali balenda ntoko bamanya bakaliri nani kiekora n'umuguzi atete kalibi kamutigari bainani tali bali bakaroza na ime bali bona batara iguru nabo bainani nabo boneke usikirego kalibike irenkwane n'umuguzi atete Diagono kwa muri kindagere cyo bwatu kwana okuririo ko zina kalimo kwa bwatu kwa butori kwa ontomo yuzo ba nambaro Baraka ninjo ninjo Getembe ninjo dorome ninjo manana man ninjo bangina Eduka ya womo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyo korose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biria bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chechi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi bicho wakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na buigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabati buigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wekabunuraganye wochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na wokwege namuna ekale aho watagete nigo kwa yenyora bwikirano tutarire rero elibwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumuchurigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Sha Ceramics netuka eyeko n'ebintu by'obwagaji aho asirigolirense nkonya bali mirror and cabinets asebabwate aluminium and accessories mbabwate mirango y'echingenjo aho mbabwate chitangi aho nabwe gukurose chi company aho locks and accessories mbabwate chichogo se toilets echo chire chechingenjo aho nabwe